สวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานการประชุมวิชาการนเรศวรวิจัยและนวัตกรรมครั้งที่ 19 นะคะ Good morning, ladies, gentlemen, and all the honorable guests. Welcome to Naresuan University Research and Innovation, Wisdom for Entrepreneurial Society and Internationalization. I'm Paul Ngam, Liam Sirik Watana, and it's an honor to be your guest for today.ดิฉันอาจารย์พองามเหลี่ยมศิริวัฒนานะคะอาจารย์พิเศษประจำมหาวิทยาลัยนเรศวรวันนี้ขออนุญาตรับหน้าที่เป็นพิธีกรค่ะปีนี้น่าจะเป็นปีที่2ที่เรามีโอกาสได้ใช้สถานที่แห่งนี้คืออาคารอุทยานองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชมหาวิทยาลัยนเรศวรมีช่วงปีที่แล้วที่เป็นไฮบริดนะคะห้องนี้ดูขนาดใหญ่โตแล้วก็คนอาจจะไม่เยอะเท่าวันนี้แต่วันนี้บรรยากาศดูอบอุ่นมากเลยนะคะขอต้อนรับทุกท่านนะคะทั้งท่านผู้บริหาร guest speaker ทุกท่านแล้วก็นักวิจัยรวมถึงนิสิตนักศึกษาที่มาร่วมฟังในวันนี้ค่ะรูปแบบการจัดงานของปีนี้จะเป็นแบบออนไซต์นะคะก็คือจัดที่นี่และก็จะมีการถ่ายทอดสดผ่าน Facebook Live ของเพจ DRI Naresuan University ขออนุญาตถือโอกาสนี้สวัสดีผู้ชมทาง Facebook Live ด้วยนะคะภาพในปี 2023 ก็คือปีนี้ผ่านเลนส์ของมหาวิทยาลัยนเรศวรและวิสัยทัศน์ของผู้บริหารคือภาพของสังคมที่จะถูกขับเคลื่อนโดยการใช้องค์ความรู้ด้านการวิจัยบวกกับนวัตกรรมใหม่ๆเพื่อมุ่งตอบโจทย์สู่การสร้างสรรค์ของความเข้มแข็งของสังคมนะคะแล้วก็ทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นนะคะตามเขาเรียกว่านโยบายหลักนะคะหรือว่า Wisdom ของปีนี้ก็คือมหาวิทยาลัยเพื่อสังคมผู้ประกอบการโดยที่จะมีกองวิจัยเนี่ยทำหน้าที่ส่งเสริมสนับสนุนแล้วก็พัฒนาระบบงานวิจัยเพื่อผลักดันผลงานวิจัยถ่ายทอดองค์ความรู้แล้วก็ต่อยอดรวมถึงในการจัดงานนเรศวรวิจัยแต่ละปียังจะเป็นการพัฒนาแลกเปลี่ยนข้อมูลด้านการวิจัยประชาสัมพันธ์และเผยแพร่ผลงานและนวัตกรรมต่างๆนะคะมีเวทีให้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันทั้งนิสิตนักศึกษาและผู้เกี่ยวข้องนะคะจะมีการนำเสนอผลงานวิจัยทั้งงานด้านวิทยานิพนธ์วิจัยสถาบันโดยบุคลากรจากสถาบันอุดมศึกษาทั้งในและต่างประเทศและมีการจัดนิทรรศการผลงานวิจัยของมหาลัยของเราแล้วก็ร่วมกับหน่วยงานภายนอกด้วยนะคะอีกหนึ่งความตั้งใจที่จะสังเกตได้ทุกปีก็คือจะมีเซสชั่นการเสวนาหรือว่าการทอล์กนะคะจะเป็นการบรรยายจากผู้ทรงคุณวุฒิในประเด็นที่เป็นที่น่าสนใจของแต่ละปีนะคะต้องบอกว่าทางทีมงานเนี่ยเบื้องหลังคือเขาจะตั้งใจในการจัดเซสชั่นเสวนามากๆมีทั้งความหลากหลายความทันสมัยแล้วก็ตอบโจทย์ในแต่ละปีสำหรับปีนี้นะคะจะมี2หัวข้อที่น่าสนใจด้วยกันนะคะก็คือหัวข้อแรกนะคะเราได้รับเกียรติอย่างยิ่งนะคะจากผู้ที่ได้รับรางวัลโนเบลไพรส์นะคะคือดร. Svanteนะคะในหัวข้อ The Genome of Extinct Hominins Human Evaluation and Ancient DNA in Thailand แล้วก็จะมีอีกท่านหนึ่งที่ร่วมเสวนาด้วยก็คือดร.วิภูกุตนันท์นะคะซึ่งดิฉันเคยแอบเห็นผลงานชิ้นนี้ตอนที่อาจารย์วิภูเนี่ยสอนอยู่ที่ม.ขอนแก่นแต่ว่าตอนนี้ท่านย้ายมาที่นี่แล้วทีนี้พอเห็นชื่อเนี่ยจะสามารถนึกถึงคล้ายๆโดยส่วนตัวนะคะไม่ได้อยู่ในฟิล medical field นะคะแต่รู้สึกว่าเหมือนเราดูหนังทาง Netflix อะค่ะหนังไซไฟที่เป็นการค้นพบนะคะ DNA ของมนุษย์โบราณนีแอนเดอร์ทัลเนี่ยที่มีอายุ 50,000 ถึง 60,000 ปีซึ่งเป็นครั้งแรกในวงการนี้นะคะซึ่งเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวเรามาฟังพร้อมกันนะคะเพราะว่าท่านโนเบลลอเรเอตหรือ Professor Svante เนี่ยวันนี้จะซูมมาจากเยอรมนีเลยนะคะพิเศษสำหรับงานนี้โดยเฉพาะส่วนหัวข้อที่2นะคะก็อยู่ในความสนใจแน่นอนว่าสภาพหลังโควิดแล้วเนี่ยทิศทางของเศรษฐกิจเนี่ยจะไปในทางใดนะคะเราจะมีส่วนในการพัฒนาเศรษฐกิจได้อย่างไรในหัวข้อ Why We Need Social Entrepreneurship นะคะโดยดร. Fevzi นะคะโอคุมุสซึ่งวันนี้ท่านมาอยู่กับเราที่นี่ในงานเลยนะคะนี่ก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันนี้ในช่วงเช้าตั้งแต่ตอนนี้จนถึงเวลา 11 นาฬิกานะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะที่เราจะได้อยู่ในงานนเรศวรวิจัยและนวัตกรรมครั้งที่ 19 พร้อมกันพร้อมกับ guest speaker ที่พิเศษมากทั้ง3ท่านในวันนี้ขออนุญาตลำดับถัดไปเราจะเข้าสู่ช่วงพิธีการกันนะคะซึ่งเราได้รับเกียรติจากบุคคลดังต่อไปนี้ค่ะลำดับถัดไปนะคะขออนุญาตเรียนเชิญนะคะการกล่าวต้อนรับนะคะแน่นอนว่าจะเป็นใครไปไม่ได้ท่านเป็นทั้งคนที่มีวิชั่นในการคิดเรื่องสังคมของผู้ประกอบการว่ามหาวิทยาลัยจะเซิร์ฟได้อย่างไรนะคะท่านก็จะเป็นผู้ที่กล่าวต้อนรับทุกท่านในวันนี้นะคะ
ขออนุญาตเรียนเชิญนะคะในโอกาสนี้ May I invite Dr. Svante Thani, the President of Naresuan University, to be on the stage.ท่านเป็นอธิการบดีหญิงนะคะที่ดำรงตำแหน่งนะคะแล้วก็เป็นเจ้าของวิสัยทัศน์นะคะมหาวิทยาลัยเพื่อสังคมผู้ประกอบการค่ะ Chairman of Naresuan University Council, distinguished guests, ladies and gentlemen, I would like to extend my sincere gratitude to the Chairman of Naresuan University Council for presiding over the opening ceremony of the 19th Naresuan Research and Innovation Conference. On behalf of Naresuan University, it is my great pleasure to welcome all of you to our university. We are excited to have these wonderful opportunities to provide a platform for researchers and the private sector to engage in knowledge exchange across diverse fields through this academic conference. We hope that this conference you can expand your research network, explore the new research idea, as well as enjoy the conference. Thank you. ขอบพระคุณมากค่ะเป็นในสไตล์ของสังคมผู้ประกอบการคือสั้นและกระชับนะคะเป็นสปีชที่รวดเร็วมากนะคะขอบพระคุณค่ะลำดับถัดไปนะคะจะเป็นอีกคนหนึ่งที่โดยส่วนตัวมองว่าท่านเป็นแบบตัวแม่แห่งวงการวิจัยนะคะเป็นแรงบันดาลใจของนักวิจัยหลายๆท่านและในวาระนี้ท่านได้เป็นผู้บริหารนะคะนั่นก็คือคนที่ตั้งใจจัดงานนี้เป็นอย่างมากนะคะแล้วก็ใส่ใจในทุกรายละเอียดนะคะลำดับถัดไปนะคะขออนุญาตเรียนเชิญศาสตราจารย์ดร.กรกนก อิงคณินันท์รองอธิการบดีฝ่ายพัฒนางานวิจัยและนวัตกรรม May I invite the Vice President for Research, Development and Innovation, Prof.Dr. กรกนก อิงคณินันท์ to deliver a report. Thank you. สวัสดีค่ะ Chairman of Naresuan University Council, President of Naresuan University, distinguished guests, researchers, and all colleagues. I extend my heartfelt gratitude to the Chairman of Naresuan University Council for gracing the opening ceremony of the 19th Naresuan Research University and Innovation Conference. Under the theme Research and Innovation, Wisdom for Entrepreneurial Society and Internationalization today. Naresuan University takes great pride in organizing the academic conference, Naresuan Research and Innovation, which serves as a premier platform for disseminating academic works and fostering knowledge exchange among experts, researchers, and participants from both within and beyond our university. This collaborative endeavor plays a vital role in stimulating creativity, facilitating the transfer of knowledge, and promoting the sustainable utilization and development of research outcomes for the betterment of the regional economy, society, and environment within our research ecosystem. Our vision at Naresuan University is to create cutting-edge research projects that cover diverse areas in alignment with the potential of our researchers, ultimately benefiting our region and nations. Through strategic mechanisms such as enterprise collaboration and international linkage, we are steadfastly working towards transforming into University for Entrepreneurial Society. This symposium witnessed the presentation of 85 research papers and dissertations spanning health science, science and technology, as well as humanities and social science. These works are categorized into 59 oral presentations and 26 poster presentations.
Respected specialists renowned in the respective field honor us with their valuable insight during plenary lecture, invited lectures, special seminar, and discussion. Moreover, we have the honor to presenting research award to recognize the motivate the new generation of researchers. This prestigious award include Naresuan University Research Honor Award 2023, Plaque of Honor recognizing researchers who have excelled in national and international invention and innovation contests. Research Award of Social Development acknowledging works with outstanding impact on society, community, and region presented to Dr. ปิยะชนก อึ้งภากร An oral poster presentation award for outstanding research presentation. Ladies and gentlemen, the moment we have been eagerly anticipating has arrived. I now cordially invite the Chairman of Naresuan University Council, Professor Dr. ประสิทธิ์ วัฒนาภา to grace us with his insightful opening remarks for this distinguished academic conference. Thank you very much. ลำดับถัดไปนะคะก็จะเป็นการกล่าวนะคะเปิดงานโดยศาสตราจารย์เกียรติคุณดร.นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภานายกสภามหาวิทยาลัยซึ่งตอนนี้ท่านจะอยู่ในซูมกับเรานะคะมาในรูปแบบออนไลน์ค่ะ May I invite the President of the University Council Professor Dr. ประสิทธิ์วัฒนาภา to deliver an opening speech. If you are ready, please give a big round of applause to welcome him. ขอเสียงปรบมือค่ะ Distinguished guests, esteemed university administrators, professors, researchers, and all participants, I extend my heartfelt appreciation and profound honor to preside over the opening ceremony of the 19th Naresuan Research and Innovation Conference under the theme Research and Innovation, Wisdom for Entrepreneurial Society and Internationalization. Today, Naresuan University acknowledges the utmost importance of academic conferences as a pivotal platform for showcasing the research endeavors of our distinguished faculty and students from within our prestigious institution and beyond. It is a precious opportunity for us to exchange knowledge, share perspectives, and drive the progress of research while contributing to the sustainable advancement of our economy, society, and environment. In today's rapidly changing world, Thailand faces profound and dynamic transformations across various domains, including technology, economy, environment, and society. Educational institutions must be at the forefront of progress, nurturing knowledge, development, and research that can effectively anticipate and address future challenges. Embracing research and innovation is essential for driving economic and social development, enhancing our nation's competitiveness, and adapting to the evolving global landscape. We aim to create a strong economy that thrives on value creation, creativity, and self-sufficiency, securing a prosperous and sustainable future for all. The theme of this symposium, Research and Innovation, Wisdom for Entrepreneurial Society and Internationalization, emphasizes Naresuan University's unwavering commitment to nurturing science, research, and innovation as instrumental tools to drive sustainable economic and societal growth. It aspires to cultivate a skilled workforce equipped with advanced competencies, empowering the nation to thrive
address societal challenges effectively, and readily embrace the ever-evolving global landscape. As I conclude, I want to express my profound gratitude to all distinguished speakers for generously sharing their knowledge, which greatly contributes to fostering collaborative research efforts and sparking innovative pursuits. To our researchers, academics, and attendees who have joined us today, your presence is invaluable and instrumental in ensuring the resounding success of this academic conference. It is with great pleasure that I officially inaugurate the 19th Naresuan Research and Innovation Conference. Let us engage in fruitful discussions, forge meaningful connections, and together drive the view of progress and innovation towards a brighter future for our society and the nation. Thank you. Thank you very much ค่ะขอบพระคุณมากนะคะสำหรับการกล่าวเปิดงานนะคะของศาสตราจารย์เกียรติคุณดร.นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภานายกสภามหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะท่านก็ได้อวยพรว่าขอให้ตลอดเซสชั่นของงานนี้นะคะซึ่งเป็นเสมือนแพลตฟอร์มให้นักวิจัยได้แลกเปลี่ยนเนี่ยให้เป็นเกิดสิ่งที่ฟรุตฟูลนะคะก็คือได้เป็นมรรคเป็นผลนะคะได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันแล้วก็เป้าหมายปลายทางก็คือการสร้างอีโคซิสเต็มของงานวิจัยนะคะแล้วก็ให้นวัตกรรมที่เกิดจากงานวิจัยสามารถที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจนะคะของประเทศไทยเนี่ยให้เติบโตอย่างยั่งยืนได้นะคะนี่ก็คือดิเมนชันที่ท่านกล่าวถึงนะคะลำดับถัดไปนะคะขออนุญาตเรียนเชิญนะคะเป็นธรรมเนียมก็แล้วกันนะคะไหนๆที่เราผ่านจากยุคโควิดที่ทุกอย่างออนไลน์ตอนนี้มาออนไซต์แน่นอนค่ะสิ่งถัดไปก็จะขออนุญาตเป็นโฟโต้เซสชั่นนะคะหรือว่าการถ่ายภาพเป็นที่ระลึกนะคะโดยแบ่งเป็น2เซสชั่นด้วยกันนะคะ so next will be the photo session to keep like the good memories session 1 may I invite the president again to be on the stage นะคะ and the board of directors and also the foreign guest speakers to be on the stage, please. The staff will escort you to be on the stage. Thank you. Staff นะคะจะนำแต่ละท่านนะคะที่เอ่ยคือท่านอธิการบดีผู้บริหารมหาวิทยาลัยนะคะแล้วก็ท่านที่เป็น guest speaker จากต่างประเทศนะคะถ่ายภาพร่วมกันเป็นที่ระลึกค่ะสมกับชื่อทีมงานเลยนะคะ Internationalization นะคะวันนี้เรามี guest speaker จากหลายประเทศนะคะบางท่านก็ซูมมาเช่นจากเยอรมนีนะคะจากสหรัฐอเมริกาเป็นต้นนะคะเรียนเชิญค่ะโอเคเดี๋ยวเราขอจัดระยะนะคะเพื่อให้อยู่ตรงกลางของพื้นที่เวทีนะคะโอเคนะคะขออนุญาตช่วยนับนะคะ1 2 3 cheese ทุกท่านมีท่าอะไรของมหาวิทยาลัยนเรศวรที่จะนำเสนอไหมคะโอ้โหอธิการว้าวมาก Okay to celebrate the 33rd anniversary of Naresuan University can you please like raise your fingers like this okay like the okay 33 the 33rd anniversary โอ้โหอันนี้เป็นท่าที่เหนือความคาดหมายนะคะปีที่33นะคะก้าวเติบโตอย่างยั่งยืนนะคะมหาวิทยาลัยเพื่อสังคมผู้ประกอบการขออนุญาตนับนะคะ1 2 3 Celebrating the 33rd anniversary โอเคค่ะขอบพระคุณมากค่ะจะบอกว่า guest speaker เราให้ความร่วมมือเต็มที่น่ารักมากนะคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ปีที่33ของมหาวิทยาลัยนเรศวรและนเรศวรวิจัยและนวัตกรรมครั้งที่19นะคะโอเคค่ะอีกชุดติ้งหนึ่งนะคะอีกช็อตหนึ่งขออนุญาตเรียนเชิญผู้บริหารระดับคณะและวิทยาลัยค่ะไม่ทราบว่าขึ้นมาด้านบนหรือยังคะขออนุญาตนะคะยังมีอีกช็อตใช่ไหมคะของผู้ใช่ค่ะทุกท่านอย่าเพิ่งลงไปนะคะผู้บริหารชุดนี้คล่องแคล่วมากนะคะยังมีอีกเซสชันหนึ่งที่เป็นผู้บริหารระดับคณะที่จะขึ้นมาถ่ายรูปร่วมด้วยนะคะขออนุญาตเชิญด้านบนเวทีอีกครั้งได้ไหมคะแค่เพียงหันไปมองสคริปต์นะคะเนื่องจากผู้บริหารเรายังแอดฮาร์ดนะคะเคลื่อนตัวกันเร็วมากนะคะขออนุญาตเป็นช็อตที่2ค่ะจะมีอีกชุดติ้งหนึ่งค่ะเป็นผู้บริหารระดับคณะค่ะอันนี้แสดงถึงความ agility นะคะแล้วก็ active มากนะคะทุกคนเคลื่อนไหวคล่องแคล่วนะคะ may have like the how to say the second shot and including the deans and you know the management team from other faculties นะคะคือเวทีเราใหญ่มากนะเลยส่วนเรายิ่งใหญ่นะคะสามารถที่จะแพ็คคนเพิ่มได้ on the stage นะคะเดี๋ยวให้สตาฟช่วยจัดนะคะเราจะได้เห็นทุกท่านในภาพนี้นะคะละค่ะเดี๋ยวขอให้เวลาสตาฟจัดพื้นที่นิดนึงนะคะไม่ต้องห่วงนะคะหอประชุมเราใหญ่ขึ้นนะคะอลังการขึ้นนะคะพื้นที่จัดงานเราสวยงามขึ้นเป็นยังไงคะตากล้องเก็บได้หมดนะคะขออนุญาตนับให้อีกครั้งนึงนะคะเอาแบบtraditional one นะคะ1 2 3ค่ะโอ้โห น้อยกว่านี้ไม่ได้จริงๆนะคะปีที่33นะคะแล้วก็นเรศวรวิจัยครั้งที่19ขอชูมือเป็นเลข3นิดนึงได้ไหมคะ celebrating the 33rd years again anniversary โอเคค่ะขอบพระคุณมากค่ะขอบพระคุณผู้บริหารทุกท่านนะคะทั้งระดับมหาวิทยาลัยระดับคณะนะคะแล้วก็ guest speaker ของเราในวันนี้นะคะกำหนดการเป็นไปตามเวลาอย่างแบบน่าชื่นชมมากนะคะตามกำหนดการนะคะช่วง 9:30 ถึง 10:10 นาฬิกาของวันนี้นะคะเราจะอยู่กับการเสวนาในเซสชันที่1นะคะเป็นไปตามชื่อเลยค่ะ Research and Innovation Wisdom for Entrepreneurial Society and Internationalizationเป็นเซสชันที่แสดงให้เห็นถึงความเชื่อมต่อของมนเรศวรนะคะในเน็ตเวิร์กของการวิจัยระดับ international หรือระดับนานาชาติเพราะว่าตอนที่เห็นเซสชันนี้ยังรู้สึกแปลกใจแล้วก็เซอร์ไพรส์มากว่าทางทีมงานของเราสามารถเชิญ guest speaker ซึ่งเป็น Nobel laureate นะคะของปี 2022 นั่นก็คือผู้ที่ได้รับรางวัล Nobel Prize ในสาขาการแพทย์นะคะเมื่อปี 2022 ที่ผ่านมานี้เองนะคะซึ่งเป็นประเด็นที่โดยส่วนตัวรู้สึกตื่นเต้นกับงานวิจัยนี้เพราะว่าการค้นพบนี้จะเชื่อมโยงไปถึงการศึกษาแนวโน้มโรคภัยของมนุษย์นะคะแล้วก็การที่ค้นพบ DNA โบราณที่เชื่อมโยงมาถึงปัจจุบันก็มันก็จะสัมพันธ์กับช่วงโควิดแพนเดมิกนะคะอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวว่าโอ้โหเซสชันนี้เนี่ยพิเศษมากๆจริงๆนะคะและนะคะเนื่องจากเซสชันนี้มีความรู้เฉพาะนะคะก็เลยมีอีกท่านหนึ่งนะคะที่จะมาช่วย wrap up นะคะแล้วก็จะมาเป็น guest speaker อีกท่านหนึ่งอย่างพอเหมาะเลยพอเจาะเลยนะคะก็คือดร.วิภูกุตนันท์นะคะจาก Faculty of Science นเรศวร University นะคะก็จะเป็น30นาทีแรกโดย Prof.Dr. Svante และต่อด้วยอีก10นาทีจากดร.วิภูกุตนันท์นะคะถ้าทุกท่านพร้อมแล้วนะคะทางซูมของเราก็พร้อมแล้วเช่นกันนะคะเดี๋ยวเรามาฟังพร้อมๆกันค่ะถึงหัวข้อที่น่าตื่นเต้นนี้แล้วก็จาก guest speaker ที่ exclusive จริงๆที่มาจากเยอรมนีนะคะ so the next session that will be the talk about 40 minutes under the topic of the genome of extinct hominins human evolution and ancient DNA in Thailand by Prof.Dr. Svante, Director of the Max Planck Institute for Revolutionary Anthropology or MPI-EVA in Leipzig, Germany, the Nobel Prize laureate in Physiology or Medicine in 2022 ถ้าหากทุกท่านพร้อมแล้วนะคะทางซูมจากเยอรมนีไม่ทราบว่าพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วนะคะเรามาฟัง30นาทีนี้ในหัวข้อที่พิเศษมากๆสำหรับนเรศวรวิจัยครั้งที่19ไปพร้อมกันขอเสียงปรบมือต้อนรับ guest speaker ค่ะ Hello sir Yes so you hear me Yes we could hear you properly Welcome to Naresuan University NU Research and Innovation Conference number 19. How are you? I am very well. Thank you very much. Yeah, I'm glad to be here. Yeah, we are so glad to have you as a guest speaker as well. Could you see the audience? Actually, at the moment, I see only my slides, but okay. Okay. I can switch here. Okay, let me tell you, here is the hall, you know, based in Pitsanulok in the lower north of Thailand at Naresuan University, and you have like 400 or 500 of the audience right now. We are exciting, you know, to listen to your speech, and it's such an honor. If you're ready, nice. Could we get started right now? Absolutely. Okay. Okay. So let me then first thank you for the opportunity to speak to you today. I would very much have liked to be present in person, but at least I'm glad that I can join you over the internet in this way. What I wanted to do is to a little bit tell you about how we sequenced the genomes of our closest extinct relatives, Neanderthals and Denisovans, and then use most of the time to discuss how genetic variants from particularly Neanderthals but also Denisovans still influence us today. But before we start, we should perhaps ask, why are we interested in extinct forms of humans who are not there anymore? Neanderthals to the left on this slide were this sort of robust forms of humans that appear in the fossil record about 400,000 or 500,000 years ago, and they then exist in Western Europe, in Western Eurasia, in Europe and Western Asia, until about 40,000 years ago, when they disappear in connection with that modern humans to the right on this slide appear on the scene. And for me, there are at least two reasons to be interested in Neanderthals. I think the first reason is that they are the closest evolutionary relatives of everyone on the planet today. So if we want to define modern humans as a biological group, genetically or biologically, it's really the Neanderthals and their cousins, the Denisovans, that we should compare ourselves to and see in what sense are we different from them and in what sense are we similar to them. Sorry, are you seeing my slides? I thought I was sharing my slides, sorry. Let me see. Share slides, yes. Are you seeing my slides now? Okay, so I hope you see my slides now. I was just saying that since Neanderthals are our closest relatives, it's them we should compare ourselves to if we want to define ourselves as a group, biologically or genetically. And another reason to be interested in Neanderthals is that they were here rather recently, only 40,000 years ago. So an interesting question is, what happened when we met? Did we meet? Did we mix with each other? And so on. But to then do that, you need to retrieve DNA from bones that are at least 40,000 years old when the Neanderthals disappeared. And that work then goes back to actually the early 80s, when at that time in Sweden, I and a few others started to look in tissues from ancient Egyptian mummies
which are only 3,000–4,000 years old, but look very well preserved, like this one, and looked initially microscopically in the tissues. And in some cases, we were very encouraged to see, for example, in the skin of a 2,300-year-old mummy that we saw on the last slide, to see in the skin, in the basal level here, structures that look like they could be cell nuclei where the DNA would be preserved. And you can also stain these nuclei with DNA specific for DNA. So we then went on to extract the DNA and clone it in bacteria, and found that some of these clones contained human DNA that I then at that time published. And what then happened over the next few years was that it became very clear that even if there were some DNA preserved in these cell nuclei, the DNA sequences I had determined were clearly not from the mummy. They were probably coming from myself or from a museum curator or an archaeologist or something like that, because I had totally underestimated the problem of contamination from present-day DNA. Because it turned out over the next couple of years that there are a lot of technical problems involved in studying ancient DNA. The first problem is that it's very little of it there, often 100,000-fold, a million-fold less DNA per gram of tissue than in present-day DNA. It is also degraded to short little fragments, 50, 60 nucleotides long, whereas of course modern DNA, if you extract it, are very long pieces. There are also chemical modifications in it that I will mention in a moment. And the vast majority of the DNA in such extracts does not come from, in this case, the mummy, but from microbial DNA that has, from microbes that have lived in organisms over thousands of years. And this results then in that even tiny amounts of undamaged, well-preserved DNA that might contaminate your experiments, and that wouldn't at all influence your experiments when you study present-day DNA, may totally overwhelm your experiments in these cases. And that was surely what had happened to the first experiment I did there with the mummy. So we then, over many years, improved the methods, all steps of it, how we extract DNA, how we process it into a form that can be fed into sequencing machines and so on, and got a lot better of that. Sequencing machines got a lot better, and this resulted in quite a few insights in how ancient DNA is preserved. For example, if we look from the 5' end in the ancient molecules we look at, and look at cytosine residues, Cs in the sequences, we find that quite a few of them, sometimes even up to 30–40%, appear as Ts. There are apparent C to T substitutions that occur at the ends of the molecules. And that turns out to be a modification of cytosines that is deaminated to uracil. And uracil, of course, by the DNA polymerases you use to amplify a sequence of DNA, it's read as a thymine. So there is an apparent C to T substitutions in the ends of many of the molecules. That's a problem you have to take into account when you look at the sequences. But it's also an opportunity to see that your DNA is truly ancient, because this takes hundreds and thousands of years to accumulate. We also looked at many different archaeological sites to look for Neanderthal bones that were well preserved. We focused on this site in Croatia in southern Europe, and initially 3 different small Neanderthal bones from that site, and sequenced at the time almost 1 million DNA molecules from those bones, and then mapped those molecules to the human genome that had at that time become available, taking these modifications in the ends of the molecules into account.
so that we began to build up a view of what the Neanderthal genome may have looked like. And originally, back in 2010, we had a very bad version of the genome, where DNA molecules such as these covered about half of the genome, the parts of the genome, I should say, to which we can map these short molecules. Since then, we have made many more improvements, so that today we have a few Neanderthal genomes that are of very high quality, where each position has statistically been covered by 30 or 40, and in one case even 50 times over on average by these fragments. And in the public domain, there are now 3 Neanderthal genomes available, 2 from southern Siberia here and 1 from southern Europe, and they vary in age between 50,000 and 120,000 years. And one insight that then became obvious when one compares these genomes to genomes of present-day people, illustrated on chromosome 9 here, 1,000 genomes data, where each line is a present-day person, and in red it's indicated fragments of tens of thousands of nucleotides that are identical or almost identical to the Neanderthal genome. You will see then that there are these long chunks, which then suggests that Neanderthals have contributed to present-day people. And wherever you look, outside sub-Saharan Africa, people carry in the order of 1 to 2% of their DNA is from the Neanderthals like this. But you also see that different individuals tend to carry different fragments. So you can sort of jump from individual to individual and see how much of the Neanderthal genome can you puzzle together in present-day people. And that's indicated in blue back below here. And that adds up to 40 or 50% of the Neanderthal genome is still there in living people today. And you can find it if you study a couple of thousand of present-day people. But there was also another find from this site that we have been particularly interested in southern Siberia, where Russian archaeologists excavated at the time, the Naresuan cave, where they found a tiny little bone that they were very skilled to realize could come from a human. And it was so well preserved, so we were able to sequence a good genome also from that tiny bone. And we were very surprised to find that it was not a Neanderthal, not a modern human, but something else that went back quite far, in the order of 400,000 years or so, to a common ancestor shared with the Neanderthals here. So we realized we had found a new form of now extinct human from this DNA sequence. And after some consideration, we decided to call them the Naresuans after this site where they were first found, and the Naresuan cave. And we could then ask if they had also contributed to present-day people like the Neanderthals have. And indeed, we find no contribution in Western Eurasia, but wherever we look in Asia, we find a contribution. It's smaller than the Neanderthal contribution, in the order of 0.2% or so. With the exception of Oceania, then, say Papua New Guinea, for example, people carry up to 5% of their DNA from these Denisovans, in addition to the contribution from Neanderthals. So we could then begin to go back when it became possible to study early modern humans too, to see when one can find this contribution from the Denisovans. There's a particular person that worked in our lab and who's now Diendo Masilani, who's now at Yale University, who went back to the very oldest human remains of modern humans we have from Asia, from Jianyuan cave in China outside Beijing, 40,000 years, and from Mongolia, 35,000 years. When he looked in these genomes, he could find this contribution from Neanderthals, marked in blue here.
but he could also find a small contribution from Denisovans already then at 40,000 years ago. And he could also then compare these contributions 40,000 years ago or 35,000 years ago, these fragments that he finds in chromosomes, and see to what extent they overlap with fragments carried by people today, to then see if there is a direct connection between these fragments that these individuals carried 40,000 years ago and present-day people. And he finds such a correlation between these 40,000-year-old things in mainland Asia, for example, in Thailand here. But interestingly, he finds no correlation in Papua New Guinea, for example, although people there carry much more Denisovan DNA. So this shows that there have been at least two different Denisovan groups, one that contributed to people here in the mainland, and another one that contributed to the ancestors of people out in Oceania. And in the meantime, one knows that there are probably even 3 different such groups that contributed in different proportions to different people in Asia today. So if we just summarize what we think we know about the origin of Neanderthals and Denisovans and modern humans from studying genomes, Neanderthals and Denisovans have some origin in Africa, a common origin. They come out and evolve in Western Eurasia to what we call Neanderthals, and in Eastern Eurasia to what we call Denisovans. We don't know where the border between these groups have been. It has shifted over time, but we do know that in southern Siberia, there in the Denisova cave, there have been Denisovans, and at other times Neanderthals. Then modern humans evolved in Africa, maybe in the order of 300,000 years ago or so, begin to expand out of the Middle East and Africa seriously about 70,000 years ago or so. They mix early on with Neanderthals, continue to spread and mix several times with Neanderthals, and in the East they meet Denisovans and mix with them also several times, and then continue to spread out into Oceania, for example. And these other forms of humans then disappear, but live on today in this contribution of 1 to 2% to people outside Africa, all people outside Africa, and in Oceania, for example, with an additional 5, even 6% from Denisovans. We are also beginning now to get very direct evidence of this mixture. There are 2 sites in Europe, one in Romania and one in Bulgaria. I'll just show the example from Romania here, this site, where we come very close to this admixture. And that is from a mandible that was found by cavers. That's about 40,000 years ago, so a very early modern human in Europe. And when we look at that individual, we find fragments of Neanderthal DNA that are very, very big, that are megabases long, almost half an arm of a chromosome here, for example. And this, of course, shows that this individual, this modern individual, had quite a close Neanderthal relative in its family tree. And you can show that either 6 generations back, 5 generations back, or 4 generations back, this individual here had a Neanderthal ancestor. And we're unsure about how far back, because there is a great stochasticity, of course, in how you contribute DNA to your descendants over generations. So, since we now, and I should say, we have now found 7 such old individuals in Europe, and at least 5 of them had close Neanderthal relatives. So this then suggests that the first modern humans, at least in Europe, who came there, mixed extensively with Neanderthals.
And it also suggests, I think, that maybe one reason why Neanderthals and Denisovans disappeared may at least partially have been that they were simply assimilated into larger modern human groups that came to the area. It needn't have been some violent interaction or so, even if it was clearly a complex process that could have been different at different times and different places. But when we now have the genomes here of our closest evolutionary relatives, a very good thing with it is that we can begin to see when things have changed on a lineage to modern humans. So when changes here that we differ from the apes are shared with Neanderthals, they happen back here. If we find them only in Neanderthals, they happen here. If we find them only in modern humans, they happen here. And I want to give you some examples now of changes on the lineage to Neanderthals and how that may influence us today. And the first example of that comes from a study that a person called Hugo Seberg did in our lab. He's very interested in ion channels, and when he looked through the Neanderthal genomes we have, he found that there was one sodium channel that had many transmembrane parts here, but it had 3 amino acid changes in all Neanderthal genomes we have available to date. And that's unusual. It's the only protein with 3 amino acid changes. And this is a very interesting ion channel because it sits in the peripheral nerve endings, and it initiates, it's involved in the initiation of the sense of pain. So we then expressed the Neanderthal version and the modern human version of this protein. We expressed it in frog oocytes or in human cells and studied it electrophysiologically. And when for a certain stimulation here, you could see that the modern version seems to give less of a current through the membrane than the Neanderthal version, as if it is less sensitive. And we could show that that is due to that when the channel opens after it's stimulated, it is inactive, it's decreased in its inactivation. It remains open longer than the Neanderthal version, letting more ions through the membrane here. And we could also show that that's due to 2 of these 3 amino acid changes that are needed to both be there to have this effect. And what we could then do is to go to the UK Biobank when there are 360,000 individuals and look among them where we have genetic data and medical data from them if anybody carries this today. And indeed it exists. Some people in the UK, about 0.4%, carry this Neanderthal version. And so we can then test this version, if you like, in present-day people, using present-day people as an experimental organism, if you like, to study the effects of Neanderthal genetic variants. And in this case, we could then look at 19 questions that these people had answered about pain, their experience of pain in their lives. All kinds of pains, back pain, stomach aches, headaches, and so on. And see what that correlates with. And the biggest correlation with pain in your life, not surprisingly, is the older you are, the more probable you are to report experiencing pain, because you have more medical problems the older you are. But more interestingly then, the carriers of this Neanderthal version do report more pain in their lives. And if we relate that to this age-dependent effect, it is, if you carry a version of this Neanderthal variant, as if you were 8 or 9 years older in terms of how much pain you're likely to report in your life. So this, of course, doesn't mean that we know that Neanderthals did experience more pain, because we all know that the sense of pain, the experience of pain is very much modulated in the spinal cord and in the brain. But nevertheless, it's interesting that people who are heterozygous, and this is so rare, so all the people we found there are heterozygous for this, have only one copy, do report more pain in their lives. Neanderthals were
homozygous for this. So they had the ability at least to be more sensitive. And perhaps I sometimes joke and say that we will have to perhaps modify our view of Neanderthals as these brutish, insensitive people. Maybe they were actually much more sensitive than what people are today. So another example of medically relevant effects of Neanderthal variants today involves a progesterone receptor that I think you're aware of many roles in the body, but the major one is to be produced by the ovaries after ovulation and prepare the endometrium for a possible pregnancy. And we are now interested in the receptor, the progesterone receptor to which it binds. And it was already known that the progesterone receptor had a variant that came from Neanderthals that exists then not in Africa, which is typical for this Neanderthal contribution, but does exist outside Africa. And an interesting thing that we're now beginning to be able to do when many modern human genomes, ancient genomes, become available from different points in time. We now actually have more than 20,000 ancient modern human genomes. So we begin, particularly in Europe, but also increasingly in Asia, to be able to follow across time how a genetic variant has changed in frequency. And if we do that in this case for the progesterone receptor, starting 15,000 years ago and going forward in time, the red dots are the archaic genomes, the Neanderthal genomes, black are carriers of this and gray are non-carriers. And when we now go forward, you will see that around 7,000 years ago, this variant increases in frequency quite a lot. And this is very surprising because this variant had been associated with premature births, so having premature babies, which of course is a medical risk to the baby, particularly in society where you don't have medical care. So it seemed very strange to us why this would increase in frequency over time. So you could then go back to the UK Biobank and then look at what these variants are associated with. And now we look at associations there with the modern allele, the non-Neanderthal allele. And we found that it was associated with bleeding early in pregnancy. It's associated with miscarriages, and was negatively associated with numbers of full sisters you have in your family, or even full brothers, but not significantly so. So it actually seems that the modern human version increases the risk of miscarriages, meaning the Neanderthal version protects against miscarriages. So in other words, it's true that the Neanderthal variant is associated with preterm birth, but it is also protective against miscarriages and results in more live births. So it then seems that the Neanderthal version is actually advantageous in that it seems to save pregnancies that would otherwise end up in miscarriages. But the price you pay, so to say, is that some of these babies are then born prematurely. And we also begin to understand why that is. It turns out that if you carry the Neanderthal progesterone receptor, you express more of the receptor. So you can imagine you have more of an effect of the progesterone you have. And quite satisfyingly, there are recent studies in the last 3 years where one has tried to give progesterone to women who has had previous miscarriages. And it turns out that if you do that, you can dramatically increase the number of live births, compatible with the idea that more progesterone effect saves pregnancies that would otherwise end up in miscarriages. And this is actually typical, that quite a few medically relevant variants that were already known turns out to come from Neanderthals. Just a quick example are 2 enzymes that are expressed in the liver
cytochrome P450, were involved in metabolizing medicines. They turn out to come from Neanderthals, a version there that are well known. And one of these versions then decrease your ability to metabolize ibuprofen that you would take against pains. So you have much better effect if you take ibuprofen and carry the Neanderthal version than if you have the modern version. But more seriously, if you take warfarin to prevent blood clotting, you also have more of an effect. So the dose you need to take is much lower in order to avoid side effects of bleeding. So these are just two examples of several such things that are now almost every month appearing. And the final example I then wanted to bring involves the recent pandemic that we went through, where you know that if you were infected with the SARS-CoV-2 virus, you were very likely to have mild or even no symptoms. Very few people got severe symptoms, and a few even died. The risk factors for becoming severely ill, as you know, is, for example, old age, diabetes, and other things, male sex, for example. But all these risk factors don't add up to the explaining why some people become very sick and others hardly have any symptoms at all. So we were therefore involved early on in the pandemic, had a very small role in a big international consortium trying to look for genetic risk factors for becoming severely ill. And when the results started coming in early summer 2020, it was a very clear result that appeared, with one locus on chromosome 3 being involved in increased risk of becoming severely ill. And we were then very surprised when we looked in that region, looked at these risk haplotypes there, and found that they were closely related, particularly to one of the Neanderthal genomes well sequenced. Whereas the protective variants that decreased your risk to become severely ill are distinct from that, are modern human variants, if you like. So very clearly this risk factor had come over from Neanderthals to present-day people and exists in some people today. And it's quite a big risk for being a genetic risk. It's about doubles your chance early on in the pandemic. I think the virus has changed since then. Scandinavia here, if you were hospitalized with severe COVID, you had a 7% risk to die if you were a non-carrier of this. If you were a carrier, it was almost a doubling of the risk of dying. So it's of course very interesting what is present in this region that involves this risk. Unfortunately, that region is genetically very complex. There are many genes there. There are at least 3 genes for which there are plausible reasons why they may be involved in increasing the risk. And several groups, including us, are now working on trying to understand that. But what is very interesting is to see the distribution across the world of this. As a Neanderthal contribution, it's not in Africa, but we can then estimate how many extra deaths we have had due to this Neanderthal contribution in the pandemic, and it's at least 1 million, probably quite a bit more. And you can then see how this is distributed in the world. Interestingly, in East Asia, it's almost absent, in Thailand also, for example. It's quite frequent in South Asia and India and Pakistan and Sri Lanka, about 50% carriers, and about 16% in Europe. So this difference here is very striking. It's an unusually big difference in frequency between East Asia and South Asia. So clearly there has been
selective factors in the past, selecting against it, it seems, in the East, and probably making it a positive thing to carry this in South Asia. But this must have had other functions. We don't know what this is. Probably involves infectious diseases in the past. But we're beginning to learn that this region has effects, other effects also today. Because if we look downstream of these Neanderthal variants, there is a gene, a megabase downstream, called CCR5 that you may be familiar with. It's a co-receptor for HIV, that the HIV virus that gives you AIDS needs to enter the cells. And if you look at carriers of this Neanderthal version here, it downregulates, a megabase away then, downregulates the expression of CCR5. So if you carry this Neanderthal version, you express less of CCR5. And indeed, it turns out that if you're then exposed to HIV, you are less at risk of being infected. So this locus on chromosome 3 increases your risk of becoming severely ill or die if you're infected with SARS-CoV-2, but it decreases your risk to be infected by HIV if you're exposed to the virus. So this genetic variant, as many other variants, are sort of a double-edged sword. It's good in some circumstances and bad in others to carry it. We also know that other things in the past, of course, have influenced its frequency in Asia. So it's in fact a multi-edged sword. Before leaving, I should just say that the Neanderthals are not only bad influence in the pandemic. As more data came in, it became obvious that there are also other loci influencing risk on chromosome 12, for example, here. And in that case, the Neanderthal variant is protective. In that case, we also know why that is. There are genes there called OAS1, 2, and 3 that comes from Neanderthals versions then. And those genes make little unusual oligonucleotides that activate an RNase that degrades double-stranded RNA of the virus. And this also, these Neanderthal versions, when you go back, were also protective in the previous SARS-CoV-1 pandemic. So in that case, it's good to have a contribution from the Neanderthals. Unfortunately, the effect size of this risk is doubling your risk. This protective variant on chromosome 12 is much less effective in protecting you. And with that, I'm coming to the end. I hope I've given you a flavor for why it may be interesting to have our closest, the genomes of our closest relatives, that we can find things where they were different. We can find how that influenced people today. And what I have not sort of discussed, but that we work on a lot, are also changes then that happened since we separated from Neanderthals that may be really unique to modern humans. And I illustrated how we use biobanks, for example, to study that, but also, of course, using CRISPR-Cas9 and cell lines, and even in humanized animals. And this work is then performed primarily in Germany, in our institute in Leipzig, and this is the current group that works there. We also have a small group in Okinawa in Japan at Okinawa Institute of Science and Technology. And we are, in fact, looking for postdocs to study these human-specific traits, particularly either in Germany or in Okinawa. And with that, I leave the floor to Professor Kotanan, who will now talk about ancient DNA in Thailand and illustrate to you, I think, how you can come to fascinating insights in more recent times by studying ancient DNA. With that, I thank you for your attention. Hi, Svante. Thank you very much for your
previous talk, and I would like to summarize briefly in Thai, in case like students cannot understand exactly what you say. จากเลคเชอร์ของอาจารย์ Svante Pabo นะครับท่านได้พยายามที่จะศึกษา DNA จากมนุษย์โบราณนะครับซึ่งเป็นมนุษย์คนละสปีชีส์กับเรานะซึ่งได้ทำการศึกษามนุษย์นีแอนเดอร์ทัลกับเดนิโซวันนะครับแล้วก็พยายามเปรียบเทียบ DNA ของมนุษย์โบราณเหล่านั้นกับ DNA ของคนปัจจุบันทั่วโลกนะครับแล้วก็พบว่ามันมีอะลีลนะครับซึ่งเป็นรูปแบบที่ผันแปรไปของ DNA บางอะลีลนะครับที่เกี่ยวข้องกับการเกิดโรคที่พบในปัจจุบันนะครับบางโรคยกตัวอย่างเช่นการแท้งก่อนคลอดนะครับหรือว่าเรื่องของ pharmacogenomics การแพ้ยาแล้วก็สุดท้ายก็คือเรื่องของ pandemic COVID-19 ซึ่งพบว่าประชากรเอเชียใต้เนี่ยนะครับมีอะลีลที่มันคอนเฟอร์กับการป่วยรุนแรงก็คือถ้าติดโควิดแล้วเนี่ยจำเป็นต้องเข้าโรงพยาบาลนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องหลักๆที่ Professor Svante นะครับได้ให้ความรู้กับเรานะครับผมขออนุญาตไปอย่างรวดเร็วนะครับว่าแล้วการศึกษา DNA โบราณในประเทศไทยนั้นมันไปถึงไหนแล้วนะครับในรูปเนี่ยนะครับเป็นตัวอย่างของการขึ้นรูปหน้าของเลดี้ทำรอดนะครับซึ่งเป็นตัวอย่างของผู้หญิงที่พบที่อำเภอปางมะพร้าวจังหวัดแม่ฮ่องสอนโดยศาสตราจารย์ดร.รัศมีชูทรงเดชนะครับแล้วท่านได้ทำการขึ้นรูปหน้าออกมาหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับอายุประมาณ 13,000 ปีที่ผ่านมานะครับก่อนที่จะไปถึงเรื่องของการศึกษา DNA โบราณเนี่ยนะครับในการศึกษา DNA โบราณสิ่งที่จำเป็นมากก็คือเราต้องนำ DNA โบราณกับ DNA ของคนปัจจุบันมาเปรียบเทียบกันในประเทศไทยเนี่ยนะครับเรามีความหลากหลายทั้งของกลุ่มชาติพันธุ์สูงมากนะครับอย่างในรูปเนี่ยเราจะเห็นว่าในแผนที่ของเมลานสวิสเอเชียเนี่ยเรามีประชากรที่มีความหลากหลายถ้าสามารถแบ่งตามภาษาพูดแล้วเนี่ยเราแบ่งได้เป็น5ตระกูลภาษานะครับ1ก็คือประชากรที่พูดจีนทิเบตยกตัวอย่างเช่นกลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยงนะครับประชากรที่พูดออสโตรเอเชียติกคือกลุ่มชาติพันธุ์เขมรอันนี้เป็นตัวอย่างนะฮะแล้วก็ประชากรที่พูดกลุ่มตระกูลภาษามงเมียนก็คือพวกมงเยานะครับประชากรที่พูดไทยกระไดก็คือพวกเราภาษาที่ผมพูดอยู่เป็นภาษาไทยซึ่งถูกจัดอยู่ในตระกูลภาษาไทยกระไดนะครับและสุดท้ายก็จะเป็นประชากรที่พูดออสโตรเนเชียนนะครับตัวอย่างเช่นมอร์แกนมอร์เกลนแล้วก็อุรักระโวยทางภาคใต้ของประเทศไทยแบบนี้นะครับคอนเซปต์หลักๆก็คือว่าผมก็ศึกษา DNA โบราณที่ถูกค้นพบโดยนักโบราณคดีในประเทศไทยแล้วก็เปรียบเทียบกับ DNA ของคนปัจจุบันนะครับว่ามันมีความเกี่ยวข้องกันอย่างไรนะครับซึ่งการศึกษา DNA โบราณในประเทศไทยเนี่ยณปัจจุบันมีเปเปอร์ออกมาแค่4เปเปอร์นะครับเมื่อเทียบกับยุโรปหรืออเมริกาซึ่งมีประมาณ200เปเปอร์เราจะเห็นว่าเราเทียบไม่ได้เลยนะครับถามว่าทำไมเปเปอร์ของเราที่ออกมาเนี่ยมันได้น้อยมากนะครับเมื่อเทียบกับต่างประเทศเนื่องจากว่าสภาพภูมิอากาศของเซาท์อีสต์เอเชียเนี่ยนะครับมันไม่ได้หนาวเย็นเหมือนกับตัวอย่างนีแอนเดอร์ทัลที่สแวนเต้ได้ศึกษาหรือว่าเดนิโซวันนะครับอันนั้นเนี่ยเป็นตัวอย่างที่หนาวเย็นแล้วก็ค้นพบในทานน้ำแข็งแล้วก็ค้นพบในถ้ำที่มีอุณหภูมิที่ต่ำกว่าปกตินะฮะดังนั้นเนี่ยตัวอย่างก็ถูกพรีเซิร์ฟได้ในขณะที่บ้านเราหรือจังหวัดพิษณุโลกตอนนี้นะครับถึงแม้จะเป็นหน้าฝนก็ตามแต่ว่าร้อนมากนะครับลองคิดดูว่าเมื่อสิ่งมีชีวิตตายลง DNA มันจะหลงเหลืออยู่ได้เท่าไหร่จริงๆแล้วเนี่ยในเซาท์อีสต์เอเชีย DNA ที่เก่าที่สุดที่ทำได้นะตอนนี้แล้วก็ถูกตีพิมพ์ออกมาในวารสาร Science นะครับแค่ 7,000 ปีเท่านั้นเรายังไม่เคยหา DNA ที่เก่าไปมากกว่า 7,000 ปีได้เลยนะครับแล้วตัวอย่างที่ 7,000 ปีเนี่ยนะครับเมื่อเราเทียบกับ DNA ของคนปัจจุบันเราพบว่า DNA ของคนปัจจุบันที่มี DNA ของตัวอย่างโบราณที่เก่าที่สุดอยู่ก็คือเป็นกลุ่มชาติพันธุ์มานีนะครับมานีถ้าเรารู้จักกันในชื่ออื่นก็คือซาไกแต่ผมไม่อยากเรียกว่าซาไกเพราะว่ามันเป็นชื่อที่มันไม่เหมาะสมนะครับเราจะเรียกเขาว่ามานีทางมนุษยวิทยาซึ่งมานีเองเนี่ยเขาก็แสดงฟีโนไทป์เป็นเนกวิโตนะครับผมหยิกผิวดำตัวไม่สูงมากนักแบบนี้นะฮะดังนั้นเนี่ยลักษณะฟีโนไทป์เนี่ยเมื่อเป็นเนกวิโตแล้วเนี่ยนะครับด้วย DNA เขามีความเก่าด้วยหรือเปล่าคำตอบก็คือมีความเก่าด้วยเขายังคงความเป็นDNA มี DNA โบราณอยู่ในตัวเขาเนี่ยนะครับอยู่ประมาณ 70% นะฮะซึ่งค่อนข้างเยอะมากนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับใน
การอพยพเคลื่อนย้ายของผู้คนเนี่ยเนื่องจากว่ากลุ่มอันนี้เนี่ยเป็นกลุ่มแรกที่อพยพจากแอฟริกาเข้าสู่ทวีปเอเชียโดยเฉพาะเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับในการเคลื่อนย้ายของผู้คนก็มีการเคลื่อนย้ายอีกหลายระลอกยกตัวอย่างเช่นกลุ่มคนที่พูดภาษาออสโตรเอเชียติกเนี่ยนะครับเมื่อศึกษา DNA โบราณเปรียบเทียบกับ DNA คนปัจจุบันแล้วก็พบว่าคนโบราณที่มีอายุ 4,000 ปีในปัจจุบันมี DNA ที่คล้ายกับคนที่พูดตระกูลภาษาออสโตรเอเชียติกคนโบราณที่มีอายุ 2,000 ปีในปัจจุบันมี DNA ที่คล้ายกับกลุ่มคนที่พูดภาษาไทยกระไดแบบนี้นะครับเราก็จะเห็นว่าในดินแดนของประเทศไทยในปัจจุบันเนี่ยมีการอพยพเคลื่อนย้ายของผู้คนจำนวนมากนะครับอย่างที่เรียนไปว่าการศึกษา DNA โบราณของบ้านเรามีจำกัดนะครับอันนี้เป็นงานที่ผมเริ่มศึกษา DNA โบราณแรกๆคือแบ็กกราวด์ตอนแรกของผมเนี่ยทำ DNA ของคนปัจจุบันนะครับผมเป็นนักปฏิศาสตร์ประชากรนะครับทำ DNA ของคนปัจจุบันแต่พอเราได้มีโอกาสทำ DNA โบราณปุ๊บเนี่ยนะครับเราก็พยายามที่จะหาว่าแล้ว DNA โบราณในแหล่งโบราณคดีนั้นเนี่ยเป็นใครเมื่อเปรียบเทียบกับ DNA ของคนปัจจุบันนะครับแหล่งแรกที่เราศึกษาก็จะเป็นแหล่งที่อำเภอปางกระพร้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนกับที่แหล่งโบราณคดีบ้านวังไฮที่จังหวัดลำพูนนะครับแล้วก็เปรียบเทียบกับ DNA โบราณที่บ้านเชียงนะฮะเราจะเห็นว่าตอนนี้เรามี DNA โบราณของภาคเหนือกับภาคอีสานเปรียบเทียบกันนะครับซึ่งตัวอย่างที่ผมเรียนไปว่าเราได้จากนักโบราณคดีนะครับศาสตราจารย์ดร.รัศมีชูทรงเดชจากมหาลัยศิลปากรนะครับและนอกจากนั้นเรายังได้ตัวอย่างของเลดี้ทำรอดก็คือผู้หญิงที่มีอายุ 13,000 ปีทำด้วยนะฮะแต่ด้วยความที่อย่างที่เรียนไปว่าโอกาสประสบความสำเร็จมันน้อยแล้วเราก็โชคไม่ดีที่เราไม่ประสบความสำเร็จในตัวอย่าง 13,000 ปีแต่ตัวอย่างอื่นๆที่โชว์ให้เห็นเป็นกระดูกหูส่วนฟีทัสโบนนะครับเป็นส่วนที่มี DNA เยอะที่สุดในร่างกายของมนุษย์นะครับเราพบว่าเราสกัด DNA ได้นะครับแล้วก็ตัวอย่างนี้มีอายุประมาณ 1,700 ปีนะครับแล้วในการศึกษาเนี่ยเราต้องใช้สภาพแลบที่ค่อนข้างที่จะปลอดเชื้อนะครับแล้วเราก็ยังไม่สามารถทำได้ที่ประเทศเรานะฮะผลการศึกษานะครับเราพบว่าตัวอย่างของ DNA 1,700 ปีเนี่ยเมื่อเทียบกับ DNA คนปัจจุบันแล้วเนี่ยพบว่ามีความเกี่ยวข้องกับคนที่พูดมอญนะครับกะเหรี่ยงแล้วก็ละวาของภาคเหนือของประเทศไทยแต่ถามว่าความเกี่ยวข้องนี้นะครับเกี่ยวข้องแบบ significant ไหมคำตอบคือไม่ significant เราไม่พบว่า 1,700 ปีสืบเชื้อสายมาเป็นใครในประชากรปัจจุบันในประเทศไทยซึ่งอันนี้เราต้องหาต่ออันนี้อาจจะเป็นข้อจำกัดเรื่องของเมธอดในการวิเคราะห์ก็ได้นะครับและเมื่อเราเปรียบเทียบ DNA โบราณของภาคเหนือกับภาคอีสานนะฮะเราก็จะพบว่า DNA โบราณของภาคเหนือนะครับมีความแตกต่างกับภาคอีสานก็คือที่บ้านเชียงอยู่ส่วนหลักๆก็คือส่วนจากเอเชียตอนเหนือ 1,700 ปีที่ปางมะผ้ามีสัดส่วนของ DNA จากเอเชียตอนเหนือมาประมาณ 50% ในขณะที่บ้านเชียงไม่มีอันนี้มันสะท้อนให้เห็นถึง migration ของผู้คนตั้งแต่อดีตนะครับว่ามันมีความแตกต่างกันระหว่างภาคเหนือกับภาคอีสานคำถามของผมก็คือแล้วในภาคกลางล่ะเป็นยังไงเรายังไม่เคยมีใครศึกษานะครับอันนี้เป็นโปรเจกต์ที่เรากำลังทำอยู่แล้วก็คาดหวังว่าเราจะสามารถตอบคำถามได้ว่าภาคกลางของประเทศไทย DNA โบราณเป็นอย่างไรนะครับคำถามต่อไปก็คือว่าแล้วไอ้เจ้า DNA โบราณหรือว่าโครงสร้างพันธุกรรมของคนในประเทศไทยเนี่ยนะครับมันสำคัญยังไงนะครับกับประชากรปัจจุบันนะครับโทษทีนะครับมันกดมันไม่ไปโอเคนะครับในปัจจุบันทุกท่านทราบว่ารัฐบาลเนี่ยลันช์โครงการหนึ่งขึ้นมาชื่อว่า Genome Thailand แล้วก็ invest เงินเยอะมากประมาณ 4,000 ล้านบาทเพื่อที่จะหาจีโนมของคนไทย 50,000 คนนะครับคำถามก็คือว่าแล้วใน 50,000 คนที่รัฐบาลกำลังจะทำเนี่ยนะครับได้พิจารณาเรื่องของ ethno-linguistic background หรือเปล่าพิจารณาเรื่องของกลุ่มชาติพันธุ์หรือเปล่านะครับซึ่งไม่เลยนะฮะใน50 คนเนี่ยนะครับใน 50,000 คนที่เขาจะทำเนี่ยนะครับก็จะมีคนที่เป็นโรคมะเร็ง non-communicable disease rare disease infectious disease แล้วก็เรื่องของ pharmacogenomics นะครับแต่ไม่เคยพิจารณาเรื่องของ ethno-linguistics background เลยแต่จากผลการศึกษาของเราเนี่ยนะครับเราได้พยายามนำเสนอให้กับผู้บริหาร Genomics Thailand แล้วท่านก็เห็นกรีด้วยว่าจริงๆเราควรทำด้านนี้ด้วยนะครับจึงเป็นโปรเจกต์ที่6ที่เพิ่มขึ้นมาก็คือเป็นการทำจีโนมในเรื่องของ ethno-linguistic group ในประเทศไทยซึ่งเราได้รับทุนจากสวรสตอนนี้นะครับกำลังทำอยู่นะฮะ
นะครับโดยสรุปก็คือในการศึกษา DNA โบราณนะครับของบ้านเราเนี่ยยังมีจำกัดมากแล้วก็มีน้อยมากๆนะฮะเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆในยุโรปแล้วก็อเมริกานะครับแล้วก็เรื่องของ genetic background ของ population เนี่ยมันสามารถนำไปเป็นประโยชน์ได้นะครับในเรื่องของการแพทย์นะครับรวมถึงทางด้าน forensic science ด้วยนะครับเพราะว่า DNA database เนี่ยจำเป็นต้องอาศัยฐานข้อมูลในประชากรนะครับท้ายที่สุดแล้วก็ขอขอบคุณนะครับกองวิจัยที่ให้โอกาสผมได้มานำเสนองานวิจัยในวันนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านมากครับค่ะขอบคุณนะคะอาจารย์วิภูเป็นอย่างสูงนะคะเราจะมีคำถามไหมอาจารย์ไม่มีถ้าดูจากเวลาแล้วจริงๆแล้วเนี่ยเราเลทมานิดหน่อยใช่ไหมคะก็จะไม่มีเซสชันคำถามแต่ว่าถ้าหากใครมีสามารถอาจจะทิ้งเป็นเมสเซจไว้ได้ใน Facebook Live ก็ได้ค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะส่งคำถามให้อาจารย์วิภูต่อได้เลยค่ะขอบคุณมากค่ะ Thank you very much for the wrap up session นะคะก็คือเราแอบกระซิบกันไปแล้วนะคะว่าทุกครั้งเนี่ยปกติเวลาที่เป็นพิธีกร2ภาษาเนี่ยจะสรุปให้ guest speaker นะคะแต่ว่าหัวข้อวันนี้เนื่องจากมีความเฉพาะเจาะจงนะคะแต่ก็น่าสนใจมากๆก็เลยรบกวนอาจารย์วิภู wrap up ให้ซึ่งพออาจารย์วิภูสรุปนะคะแล้วก็มี presentation ตอนท้ายเนี่ยก็ยิ่งทำให้เราเข้าใจเรื่องราวนะคะของงานวิจัยอันทรงคุณค่านี้มากขึ้นนะคะขอบคุณมากๆอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับลำดับถัดไปนะคะเนื่องจากหัวข้อของปีนี้เนี่ยคือเขาเหมือนควบรวม2เรื่องไว้ด้วยกันนะคะแล้วก็เขาก็สรรหามาได้อย่างดีมากก็คือ Research and Innovation Wisdom for Entrepreneurial Society and Internationalization เราเริ่มต้นภาคแรกเนี่ยตอนสักครู่เนี่ยที่เราซูมนะคะกับProf.Dr. Svante Pabo เนี่ยที่เยอรมันเนี่ยเป็นเวลาประมาณ4:00 กว่าถึง5:00นะคะท่านต้องตื่นมาเหมือนกับให้ special lecture กับพวกเรานะคะก็เป็นการ connect กันนะคะจากไทยนั่งอยู่กลางพิษณุโลกกับที่เยอรมนีนะคะแล้วก็เป็นเวลา30นาทีที่ได้ฟังเรื่องราวของ ancient DNA ในประเทศไทยนะคะนั่นก็เป็นภาคของ internationalization นะคะได้ไปแล้ว1หัวข้อส่วนอีกหัวข้อหนึ่งซึ่งกำลังจะได้ฟังกันนะคะก็คือในพาร์ทของ Entrepreneurial Society นะคะก็คือการสร้างสังคมของผู้ประกอบการหัวข้อนี้นะคะก็ได้ Professor ท่านหนึ่งซึ่งวันนี้ให้เกียรติมาอยู่กับเราที่นี่นะคะก่อนที่จะรับฟังหัวข้อ Why We Need Social Entrepreneurship ทำไมเราถึงต้องการนะคะผู้ประกอบการเพื่อสังคมเนี่ยหัวข้อนี้นะคะจะบรรยายโดย Prof.Dr. Fevzi นะคะจาก Rosen College of Hospitality Management University of Central Florida วันนี้ท่านจะอยู่กับเราเดี๋ยวก่อนขออนุญาตใช้โอกาสนี้นะคะแนะนำประวัติของท่านเล็กน้อยนะคะ Professor Fevzi is the Central Florida Hotel and Lodging Association Preeminent Chair Professor within the Hospitality Services Department at the University of Central Florida's Rosen College of Hospitality Management. He was the founding chair of the Hospitality Services Department at UCF Rosen College, and his main teaching and research areas include strategic management, leadership, hospitality management, services marketing, training, and lodging. He has over 300 academic publications, over 200 referee journal articles, 6 books, 12 books, chapters, and 90 conference presentations and reports. And his publications have received 20,528 citations and the high index of 70. And last but not least, Professor Okumus was recognized as a highly cited researcher in 2021 and 22 by Crelevate, based on data from Web of Science. Highly cited researchers are 1 in 1,000 of the world's population, and the world population of scientists and social scientists. แปลเป็นไทยง่ายๆเลยนะคะท่านกำลังอยู่กับตัวตึงทางวิชาการนะคะในด้านที่เกี่ยวกับ hospitality นะคะก็คืองานที่เกี่ยวกับบริการนะคะภาคของงานบริการการโรงแรมนะคะแล้วก็ในอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะคะท่านเป็นเจ้าของผลงานมากมายรวมถึงงานวิจัยการเขียนหนังสือนะคะแล้วก็วันนี้ท่านอยู่กับเราที่นี่แอบถามสั้นๆในพาร์ทส่วนตัวนะคะท่านแอบบอกว่าเขามาที่นี่ที่ประเทศไทยเนี่ยถึง4ครั้งแล้วด้วยกันนะคะแต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เยือนพิษณุโลกแล้วเพื่อให้เดาทางนะคะเดี๋ยวเรามาเดากันว่าท่านจะ
มีทอล์กเรื่องอะไรนะคะท่านแอบบอกว่าเราแอบถามว่าอะไรที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์หรือพลังพิเศษของประเทศไทยที่ดึงดูดท่านมาที่นี่ถึง4ครั้งและโดยเฉพาะในสายตาหรือเลนส์ของคนในแวดวง hospitality ท่านตอบว่ามี3อย่างที่ท่านชอบมากที่สุดเกี่ยวกับประเทศไทยนั่นก็คือ1 hospitality ค่ะหรือว่าความการบริการการมีน้ำจิตน้ำใจของผู้คนนะคะอันที่2ก็คือ nice food ก็คือบอกว่าชอบอาหารไทยมากๆนะคะและอันที่3ก็คือ friendly people นะคะเขาบอกว่าคนไทยน่ารักนะคะเราจะน่ารักขนาดไหนขอเปลี่ยนความน่ารักนั้นเป็นเสียงปรบมือให้กับ guest speaker ได้ไหมคะ so the next 30 minutes please we are ready for your speech and I have already introduced you in English and give them some clues like how much you like Thailand. So thank you so much for being with us today. It's my honor to be here. I want to thank for the president and distinguished speakers and professors and students. It's wonderful to be here. Just 1 second. Okay. We have an interesting title here. Why do we need more social entrepreneurship? It is always difficult to deliver a keynote speech, and it is more difficult when you deliver a keynote after a Nobel Prize winner. Okay? In our field, in hospitality and tourism, in management, your chance of getting a Nobel Prize is almost impossible. So it's wonderful to deliver a keynote after a Nobel Prize winner's keynote. So I wanted to ask him whether there is any evidence of entrepreneurship in terms of genetics. In some countries, some individuals are more interested in entrepreneurship than others. I'm sure there are some evidence of entrepreneurship in certain cultures, certain races, and so forth. It's a research area, perhaps for a multidisciplinary, interdisciplinary research. Before I go into the keynote, I want to introduce the journals I'm editing. Sorry for self-promoting a little bit. I'm the editor of 2 journals, IJCHM. Since 2007, I've been the editor, almost 16 years. This is unbelievable. We receive over 1,600 submissions. As of today, it's 1,040. This morning, we received 2 more. It's unbelievable. It's like snowing. We publish 200 articles per year, 12 issues. It's so pleasing to know over, I think, close to 1 million article downloads per year. Last year, it was 987,000 articles were downloaded. Almost 3,000 articles. We will reach 1 million downloads this year. Our impact factor recently announced 11.3, which is relatively high. Site score is 13.6. We are very fast in managing, and I have a wonderful team working with me. I cannot get all the credit. So these are my A-team senior editorial members. In 2017, we started thinking about developing a new journal. We used to call it Baby Journal. And I was planning to give it to a colleague, but unfortunately, we were co-editors, co-founding editors. After we started this journal in 2018, she passed away in 2019, but still I've been the editor of the Journal of Hospitality and Tourism Insights. We used to call it Baby Journal, but not anymore. Last year, we received 640 submissions. As of today, 488. I think we will receive close to 900 submissions by the end of this year. Again, we are fast. Acceptance rate is about 15%. Impact factor just announced. First impact factor 3.9. And then JHDI site score is 4.7. We welcome
submissions to both journals from different fields, not just hospitality and tourism, as long as you focus on hospitality and tourism. If you are in other disciplines fields, feel free to work with our colleagues and submit papers. So, as you know, let me put it this way. I think this is easier, yeah, okay. Someone asked me why I am interested in this social entrepreneurship. That was a very important question. I became a professor, full professor in 2012, and after accomplishing so many things, and then the question was, so what, okay, in my life? So I decided to focus on more corporate social responsibility, volunteering, social entrepreneurship, just to give back. And sometimes when I don't listen to news, because very often, why? It's very depressing. Yes or no? When you listen globally, like global challenges, I have 15 challenges here. Under each challenge, you have another 10 challenges. And it's very, very depressing. Poverty, environmental issues, health issues, rich and poor gap, and so forth and so forth. It's really depressing, really sad in many ways. Okay? And then look at this global poverty statistics. It's also sad to see more than 3 billion people live on less than $2.5 a day. Approximately 2.4 billion people do not have access to proper sanitation. About 1.5 billion individuals worldwide have inadequate shelter, and so forth and so forth. So when you look at these statistics, it's very depressing, and the question is, what can we do? Every country has its own problems. Someone told me recently, oh, in the United States, you don't have many of these problems. I live in Orlando. Apparently, Orlando is the happiest place on earth. Okay? You people go there to be happy, but there is, even in Orlando, there is unemployment, there is homelessness, and so forth, and so many issues. Okay? Thousands of students live in shelters, thousands of students' families live in cars, and so forth. So, leading to our key issues here, United Nations developed these sustainable goals, development goals, 17 of them. I don't want to go over one by one, but again, related to previous issues we talked, it says no poverty, zero hunger, and so forth, quality education, gender equality. They're all trying to address some of the global challenges. Okay? And then again, so what can we do? And apparently, based on academic research studies and also evidence, we know that entrepreneurship is a key thing. Governments work very hard, but governments are not always very efficient in solving many of the global issues or national issues or regional issues. So we need help, we need extra power, extra hand to resolve some of the issues, to tackle some of the challenges we face. And entrepreneurs are key people to help regional development, exports, community development, wealth creation, creating jobs, balanced regional development, and increasing GDP and income. Okay? So entrepreneurship is key for many countries. The more entrepreneurs we have, the more successful they are, it's better for the country, for the region. And then it leads to social entrepreneurs. Yes, we need more entrepreneurs, but we also need a subfield, more social entrepreneurs. The key here is in the United States, we have so many wonderful students in the back. We say A students become professors, okay? B students become managers, and C students become entrepreneurs. So they say treat your C students really well because they will come back and sponsor, give money to your college, your university. I'm sure some of our A and B students will also be very successful entrepreneurs. So social entrepreneurship is a basic definition, innovative approaches and practices to create sustainable solutions
to social or environmental problems with the primary goal of achieving positive and impactful changes in society. So we need some crazy, enthusiastic people, social entrepreneurs, with the aim of creating solutions, finding solutions, and sustainable solutions to solve some of our problems, rather than waiting for everything from the government, from others. So we need some people to come and say, let's do this, let's form a company, let's form something, and then tackle this issue. So what happens is social entrepreneurs combine entrepreneurship and social impact to address social challenges, and they offer innovative solutions, and then also they work collectively. They form teams and groups and they encourage others to become agents of positive changes and help create an inclusive future and inspire innovation, innovation, innovation. This university's vision, I see entrepreneurship and innovation, and so social entrepreneurship is key, I think, even for this university more than others. So who are these social entrepreneurs? They are purpose-driven. They have a clear purpose, aiming to solve one societal issue, one global challenge, one regional challenge, one local challenge they find. And they start. Perhaps they are the first person, they are the only person initially, but they encourage others to join them, join her or him, and then try with baby steps to solve issues. They're also sometimes innovative. They think outside the box, they find something different, and they offer solutions. And they have empathy and deep understanding of the needs and challenges faced by marginalized communities, okay? Homeless people, poor people, no electricity, no water, education. So there must be something. And also they think systematic. They form a company, they develop a structure, and they work with others, and it's systematic, it's not ad hoc. Many social entrepreneurs, this is one issue why they fail. They fail to develop a team, a company. They fail to operate systematically, and only ad hoc approaches will not last, will not be very successful. And then when you are a social entrepreneur, the best thing is if you accomplish certain things, the fulfillment, the happiness, and seeing other people's happiness, having something, achieving something, and also seeing the innovation, the accomplishments, and also facilitating collaboration with others. And you start the journey with one person, then you are 5, you are 10, you are 50, you are 100, and then it continues 10 years, 20 years, and you impact thousands of people as a social entrepreneur. And then also social entrepreneurs, they should be good at managing finances, managing resources. The idea is good, the vision is good, but systematically you have to manage all the resources and so forth. One reason many social entrepreneurs are not successful or fail because they are not good at managing finances, managing resources. So also social entrepreneurship, it empowers individuals to create change and make impactful changes and see the results overall. Basically, in every country, there are opportunities governments offer support. In the United States, there is small business administration provides loans, scholarships, grants, and so forth. There are other opportunities as well, as long as you register, you follow, and you have an idea. In the UK, again, they have different sources, different opportunities for such grants and support. Again, another example from Canada, they have support systems, funding opportunities. I'm sure in Thailand, there are opportunities for social entrepreneurship opportunities. It's all about finding that grant, forming a team, and submitting a proposal. So there are different types of entrepreneurs. You can, give different names. There is no one best way. For example, rainmakers, one example is
Tom shoes. They donate a pair of shoes to a child in need of, for every pair of shoes purchased. So if you purchase a pair of shoes from this company, they donate a pair of shoes to a child they need. A good example. And then another example, Malala Yousafzai, an activist promoting, working towards educating female students, okay? Educating basically equal educational opportunities, inspiring change and empowering girls worldwide. And we know when women are educated and empowered in any country, that the country develops really fast. And if girls are not educated, are not given opportunities, it takes that country, that region to grow fast. It takes much longer. Another example is Dr. Sevi Shetty, a famous surgeon in India, and he has a network of hospitals. He offers, basically, his mission is to make quality medical care accessible to all, regardless of their socioeconomic background. So these are 3 examples globally. Let me give you 2 examples from Orlando, where I live and work. One Heart for Women and Children. A lady, Stephanie, she was homeless. She was a drug addict, and she had a child on streets. And then after the treatment, she stood on her feet and then founded this One Heart for Women and Children. We donate clothes and food and other things. And then every Sunday of the month, they donate food and clothes to one region in one area in Orlando, close to Orlando City Center. And this is interesting. This organization helps 22% of families living below the poverty line in Orlando. So she's a hero. I volunteered at her events multiple times, and Orlando is the happiest place on earth, and seeing hundreds of people are homeless, or they need food, shelter, and even some training and so forth, it's unbelievable. So a good example. Another example is perhaps why I am here, why I am a professor at the Rosen College of Hospitality Management. Case of Rosen Hotels and Resorts. Mr. Rosen is a hotelier. He graduated from Cornell Hotel School. He was in the Army. And then later he worked for different hotel companies. And he worked for Mickey Mouse, Walt Disney. And Walt Disney fired him. They said he was not good enough. So with his last money in his bank account, he bought a hotel, Quality Inn, on iDrive, and then he started his entrepreneurship career. Now he has 7 hotels, and then a technology company, a medical center, insurance company, and one more company. And then basically, what he has done after he's earned money, it's unbelievable. He adopted the Tangelo Park community. It was basically Harris Rosen Foundation adopted this community. It's a low-income district area in Orange County in Central Florida. There are over 1,000 homes, mostly African-American. And they created 10 preschools by converting single-family residences, no charge, free education. After preschool, students attend the Tangelo Park Elementary School, from there to middle school, from there to Dr. Phillips High School. Any student goes to a vocational school, community college, or university in Florida, basically, Harris Rosen Foundation pays for their students' room, board, tuition, travel, and books. Yes? Wonderful. Thousands of students attended, and grade points averages have improved, graduation rates have gone up, hundreds of students received scholarship, crime rate has gone down, property values have gone up.
change the whole region's, community's future. And there are thousands, there are attorneys, there are so many students have masters, so many successful students because of this effort. And then recently he adapted the Paramore program, basically replicating the Tangelo Park program, doing the same thing. Paramore is also a low-income area. Harris Rosen again created Rosen College of Hospitality Management, donated 24 acres of land, and with the money he earned from Rosen Hotels and Resorts, today we have 3,000 students. Rosen College is one of the best colleges globally, one of, if not the best in the United States, with 70 full-time faculty, 3,000 students, 4 top-tier journals, annual scholarships, at least over $100,000. So one man, what he has done so far. And another thing is, he adopted Florida Everglades. There is a river from Orlando all the way to Florida, all the way to Miami. Basically, he invested heavily on conservation efforts of Everglades and cleaning, keeping, hiking, all these activities, and he's very proud. And another example of Harris Rosen's activities, social entrepreneurship, with the money he earned from his hotels, he created Jewish community center, not just for Jewish people, for others as well. Students can go, families can go, and there is a fitness center, classroom, swimming pool, and so forth. And one more thing, again, when there was a terrible earthquake in Haiti, because his employees, 1/3 of Rosen Hotel employees are from Haitian descent, so he created at least a $1 million, he raised $1 million for the earthquake, delivered 20,000 pounds of medical supplies, and a lot of food and supply drive, and also he created a village, house and villages in Haiti. So it's all about making a positive impact. He had 4 kids, 3 boys, 1 girl, and unfortunately one of his sons, Adam Rosen, passed away with cancer in 2018, and then Harris Rosen donated $12 million to the University of Florida to battle brain cancer, right? So one man, what he can do, what he has done in terms of social entrepreneurs. He has 7 hotels, but the money, with some of the money he has earned, how much he has contributed. So in terms of, by the way, yesterday we went to, we went to a place, rainforest, and the owner is an entrepreneur, and he started years ago protecting the river nearby, and then doing all these social activities, planting trees, and creating awareness with schools, and so many nice things I heard yesterday. So even in Thailand, I'm sure there are many examples of social entrepreneurs. So that's why the key here is we need more social entrepreneurs in every culture, every city, every university. Oh, sorry, too fast. So in terms of research agenda, what we need to do, first of all, these are based on research studies looking at impact, measurement and evaluation of social entrepreneurship, policy and regulatory frameworks, human resources in social entrepreneurship, and also technology. Now there are a lot of platforms. It's much easier to communicate, create platforms. You can even create an app for a social entrepreneurship. Sustainable business models, many businesses, even regular business, they fail. Many perhaps social entrepreneurs fail. So we need to understand why some social entrepreneurs are successful, why are not some of them are not successful. We need to identify best practices, and then and profile of social entrepreneurs, who they are and how they operate.
and also cross-sector collaborations. Different sectors can collaborate, different disciplines can collaborate, hospitality and tourism, management, marketing, engineering, environmental management, all disciplines can come together and create something and to solve an issue. And social entrepreneurship in emerging economies, in developing countries, and gender and diversity in social entrepreneurship. There are many areas. In terms of research methods, I mean, you can use any research methods, qualitative methods, quantitative methods, experiments, different things, observations. So the field is pretty open, right? So in terms of concluding comments, let me see my time. Don't want to take much of your time. Okay, we can have some questions at the end. So there is a term called butterfly effect. Yes. Butterfly effect means a little change can have multiple major effects in the long term. COVID is an example, is a bad example. Something, a virus from China came out and then the whole world was affected for 2 years. Okay? But also there are good examples. Someone creates something, starts a social entrepreneur, a business, and changes the whole community. Mr. Harris Rosen is a good example of how he has changed multiple communities, thousands of people's lives. So Mr. Rosen talks about the joy of being able to make positive impact and giving back, right? So for us to think about, in terms of social entrepreneurship, how can we make positive impacts for societies, for our students, for our regions, for our businesses, communities, women, those people who need help with reading, with clean environment, with food, shelter, and so forth. So I have questions here for you, right? What can you do individually as a person in terms of social entrepreneurship? Number one, as a student, you study entrepreneurship. You study social entrepreneurship. Number two, you can volunteer for social entrepreneurs, for those companies. Number three, in the long term, you can donate money, resources. Or when you have enough time, enough experience, you go ahead and what do? You create your own business, social enterprise, and start working on your mission to make something, a positive change. What can businesses do? I hear many companies have a side business, a social entrepreneur. They may call it corporate social responsibility, philanthropic activities, and so forth, but it's important to give back. So businesses, all businesses should focus on, at one point, create a social enterprise to attack, to solve some of those challenges, perhaps local challenges, or national challenges, or global challenges. As we mentioned, governments work hard, but they are not very efficient. They cannot resolve all the issues in one area or in one country. What can universities do? Universities, yes, even schools, perhaps entrepreneurship, social entrepreneurship should be educated, should be taught very early from elementary school, middle school, high schools, and universities. And again, in universities, there should be courses on entrepreneurship, and then perhaps courses on social entrepreneurship. And students should be given credits, encouraged to volunteer, come up with social entrepreneurship projects. When they graduate from this university, from this course, come up with a business plan and for a social enterprise. And then how you will apply for a grant, and how you will find resources, funds, and then how you will approach, how you will involve communities. So it has to be a complete business plan. And then funding agencies, perhaps many local
community members do not know these funding opportunities, universities and local communities can work together, and then funding agencies can, in plain languages, explain what the grant is all about, how local people can apply for those grant opportunities. And then governments should perhaps offer more grants, more support for social enterprises and for social entrepreneurship. I stop here. I'm sure this is a hot topic for many countries, and I'm sure we will have some questions, comments, perhaps some examples from Thailand or even from this community. Thank you very much. Okay, thank you very much for the insightful and very inspiring, presentation. Let me wrap up in Thai for just 1 minute. ตะกี้อันนี้แหละค่ะอาจารย์สรุปให้ฟังได้แล้วค่ะเพราะว่าเป็นฟิลที่อาจารย์แบบสามารถแปลได้ไม่ได้มีเทคนิคอลเทอมมากนะคะคือเขาไล่เรียงมาได้น่าสนใจมากตอนแรกเริ่มจากคำถามว่าปัจจุบันเนี่ยปัญหาของโลกเนี่ยมันมีเยอะแยะมากมายใช่ไหมคะที่มันจะต้องรอการแก้ไขนะคะที่เขาถามตอนแรกว่าเครียดไหมที่เราเจอปัญหา global warming โน่นนี่แต่เป้าหมายของเราก็คือเมื่อมีปัญหาเหล่านั้นเนี่ยเราก็ยังมีอีกเป้าหมายหนึ่งก็คือแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมและทุกสิ่งอย่างเนี่ยเพื่อให้บรรลุเรื่องของ sustainable development goal ก็คือเราจะต้องยั่งยืนไปด้วยกันนะคะในทุกมิตินะคะทีนี้กลไกภาครัฐอย่างเดียวเนี่ยมันไม่พอนะคะก็จึงมีอันนึงที่เป็นโซลูชันหรือว่าทางออกนะคะที่เขากำลังพูดถึงนั่นก็คือธุรกิจเพื่อสังคมนะคะหรือว่าโซเชียลนะคะentrepreneur ที่เขากำลังพูดถึงซึ่งกิจการหรือธุรกิจเหล่านี้มีจุดมุ่งหมายหลักในการแก้ปัญหาสังคมสิ่งแวดล้อมหรืออื่นๆโดยใช้กลไกที่ดีของการบริหารจัดการธุรกิจแบบภาครัฐมาบวกกับความรู้และนวัตกรรมค่ะเพื่อสร้างความยั่งยืนเขาก็ได้ยกตัวอย่างที่น่าสนใจหลากหลายจากตัวอย่างสเกลเล็กๆเช่นโรงงานธุรกิจรองเท้าอันนึงในสหรัฐที่เมื่อคุณซื้อรองเท้า1คู่เขาจะบริจาคอีกคู่หนึ่งให้คนยากคนจนอย่างนี้เป็นต้นไล่มาจนถึงสเกลใหญ่ที่ใกล้ตัวเขาแล้วก็เป็นที่เมืองที่เขาอยู่ก็คือเครือของโรงแรมที่ชื่อ Rosen Hotels and Resort ก็คือมีเครือของโรงแรมแห่งนี้7แห่งแต่ว่าผลกำไรที่เกิดจากโรงแรมแห่งนี้นำไปทำสิ่งอื่นเพื่อสังคมมากมายอาทิเช่นเป็นการสร้างโรงเรียนที่ให้การศึกษาฟรีนะคะสร้างคอมมูนิตี้ของชาวยิวหรือว่าเมื่อเกิดเหตุแผ่นดินไหวเครือนี้ก็บริจาคเงินจำนวนมากก็เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของธุรกิจเพื่อสังคมสุดท้ายเขามาจบด้วยสไลด์ที่สวยมากว่าแล้วเมื่อเราเห็นปัญหาเห็นโซลูชันนี้มีธุรกิจเพื่อสังคมเราตั้งคำถามว่าเราทำอะไรได้มากขึ้นหรือไม่เช่นตัวเราเองทำอะไรได้มากขึ้นนะคะมหาวิทยาลัยมีบทบาทอะไรได้มากขึ้นรัฐมีบทบาทอะไรได้มากขึ้นนะคะนี่ก็เป็น presentation ที่เรียบเรียงมาเป็นอย่างดีสมศักดิ์ศรีตัวตึงของวงการนะคะที่ท่านบอกว่าท่านมี publication งานตีพิมพ์มากมายนะคะประเด็นคือตอนนี้จะเป็นช่วง Q&A ค่ะที่ไหนๆท่านได้มายืนอยู่ที่นี่กับเรานะคะมีใครบ้างที่มีคำถามอยากจะถามคะ Anyone has any questions? Please raise your hand. Thank you. That's Mr. JP, one of my lovely friends from International College, and he is teaching tourism, the Department of Tourism. So what is your question, JP? All right. Thank you so much, Ajahn Gam. And then, good morning, Professor. It was insightful, very brief speech from you. And then, I am Ahmad. Right now, I am with Naresuan University International College. We are also housing the Department of Tourism and Hospitality Management. And then from your panel, I'm just kind of wondering, especially for the example in Orlando specifically, how are you running the program that really go hand in hand between social entrepreneurship as well as technology? Right now, people are so buying into technology kind of thing. Everything within the curriculum, the industry, as well as the research itself, we are also talking so much about technology. But at the same time, we are also wanting to emphasize the importance of social entrepreneurship. So if you have an example, either a case study or something that you are currently running under your leadership, how is it going to be, especially in Orlando? Thank you so much.
Good question. I think sometimes Asia is ahead of us in using technology. What we do when we teach a sustainability course, there is a project. Students go and volunteer at a charity, at an association, homeless shelter, and then they upload all the materials to our Canvas online teaching. And then we require them to record as long as they get permission. There is no confidentiality issue. And then they also create some short videos in terms of their impact, how they're doing. And then they interview their managers, excuse me, and then prepare a short report and share that report with their colleagues or come and present. We are planning, hopefully that's my next idea, create a YouTube channel, okay, to share these efforts and activities and impacts. That's just a simple example. But technology is now everything. If you don't integrate technology in terms of engagement, emails, photos, promotions, you are not successful, because Gen Z sitting behind they are attached to their phones, their technology. We have to have technology for everything, apps and so forth. So we are, my generation, perhaps we are a little bit outdated in terms of technology. We outsource those tasks to Gen Z and Gen Y. Hope I answered your question. But technology is everything. Even we ask for ChatGPT for answers for certain things which are not often accurate, but technology is the driving force for social entrepreneurship as well. And you can get a lot of donations, support from not just from your region, but from all around the world if you have a good idea for social entrepreneurship. Thank you. Okay, thank you very much. ขอบคุณมากนะคะสำหรับคำถามของอาจารย์ JP เขาผ่านในแง่มุมว่าจะวางน้ำหนักความสำคัญของเทคโนโลยีค่ะกับธุรกิจเพื่อสังคมได้ยังไงคำตอบเขาก็คือมันสามารถผสานกันได้นะคะแล้วก็ยกตัวอย่างเช่นอาจจะทำธุรกิจเพื่อสังคมที่นี่แต่ช่องทางการบริจาคอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะลิงก์ไปกับเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆได้นะคะโอเคมีคำถามอื่นอีกไหมคะมีอีกหนึ่งคำถามค่ะ Another question. Introduce yourself, please, sir. Thank you very much, Professor, for your insightful talk this morning. I'm Dr. Sukit, and I'm a current expert of the university. I'm a scientist by training, but then I'm quite interested in social enterprise as well. From your overview and your expertise, I'm talking to Ajahn Nok here, right here, your colleague here, that how one question that we are often encounter in terms of in social enterprise research is that how do we convince the committee or the granting agency in terms of evaluation, how do you evaluate the social enterprise to ensure that they will give us funding to do research and make impact, and how do you evaluate the impact of social enterprise? Okay. Which dimension that you look at? I think I review research proposals, grant proposals for many countries. Number one is explicitly, clearly, implicitly highlight the need for this project. Okay? Whether the grant scope meets your grant or your grant proposal is within their grant scope, how it's matching, and how important it is, and the outcomes. If you highlight those, saying outcome 1, we will resolve environmental issue 1, we will resolve environmental issue 2, we will resolve environmental issue 3, step 1, step 2, step 3. Our research methods are aligned with step 1. Our research method 2 is aligned with step 2. Our research method 3 is aligned. And it's an interdisciplinary or multidisciplinary research, and how we are going to use funds, okay, and line by line, and then highlight it. The good thing is
If your grant proposal is rejected for the first time, they give you a lot of feedback, and then you use that feedback, revise, and resubmit it 6 months later or a year later, or to another funding agency. Once you develop a good proposal, you can submit it to multiple places, but making changes. Like submitting a journal article, each journal is different, how you position your grant. But it's all about the scope of the grant, how you write your proposal to address those issues and highlight the impacts, the outcomes. I think that you will be fine with that. And when I review proposals, I look at what are the outcomes, how they will use resources, and the research team, whether they are strong enough, they have done research in this area, and their research methods are aligned, and whether it's also a multi or interdisciplinary, not just tourism researchers, but from other disciplines that they will help. When you do that, I think it's easy. Thank you. A very good question. Thank you. ขอบคุณมากค่ะเขาก็บอกว่าเป็นคำถามที่ดีมากดิฉันก็แอบว่าคำถามนี้แบบสั้นๆแต่คมคายนะคะก็คือว่าปัญหาหนึ่งของการได้ทุนวิจัยสำหรับธุรกิจเพื่อสังคมก็คือจะทำอย่างไรให้ได้ทุนจากแหล่งทุนที่เราเขียนขอนะคะก็มีคำตอบสั้นๆแต่ชัดเจนนะคะจาก Professor Fevzi โอคุมุสนะคะก็บอกว่า 1. ให้ proposal นั้นตอบโจทย์ที่ชัดเจน 2. สอดคล้องกับเป้าหมายของทุนที่จะให้และ 3. ให้เขียน impact หรือว่าผลลัพธ์ที่มันจะชัดเจนถ้ามันทำแบบนี้ก็จะได้แต่ถ้าเกิดว่าถูกปฏิเสธก็สามารถเอามา rewrite หรือเขียนใหม่ได้แล้วก็ลองหาช่องทางที่มันจะสอดคล้องข้อ 1 2 3 อีกครั้งหนึ่งนะคะก็ขอบพระคุณมากนะคะสำหรับคำถาม2คำถามในวันนี้จริงๆอาจจะมีอีกแต่ว่าเรามีเวลาจำกัดขออนุญาตว่าถ้าสนใจสามารถส่งข้อความมาทาง Facebook ของDepartment of Research ของนเรศวรได้นะคะและนั่นก็คือ30นาทีช่วงเช้านะคะขอเสียงปรบมืออีกครั้งค่ะให้กับ Professor Dr. Fevzi Okumos Thank you very much ค่ะขอบพระคุณมากนะคะแล้วก็สำหรับช่วงเช้านะคะในห้องนี้จะจบลงเพียงเท่านี้แต่ว่าห้องย่อยที่ชั้น2ยังจะแบ่งอีกเป็น7กลุ่มนะคะไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม Machine Learning and AI Progress on Agriculture นะคะ Energy and Environment Innovation นะคะ Herbal Medicines Food Supplements and Cosmetics Medical Science and Health Economics Human and Society Mutation in Digital Disruption Community Culture and Local Development and number 7 Purposeful Education and Research นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็จะมีงานวิจัยย่อยนะคะในชั้น2ที่จะสามารถฟัง oral presentation ได้นะคะทั้งช่วงครึ่งวันเช้าที่เหลือจากนี้1ชั่วโมงแล้วก็ช่วงบ่ายแต่สำหรับพรุ่งนี้นะคะในห้องนี้ตั้งแต่ตอน9โมงถึงเที่ยงนะคะก็จะมีกิจกรรมคือจะเป็นจากฝั่งภาคเอกชนที่มาร่วมในงานกับเราไม่ว่าจะเป็นทอล์กนะคะจากประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือจากบริษัท SPCG จำกัดมหาชนและจะมีเสวนาในหัวข้อ Startup นะคะการสร้างธุรกิจ100 ล้านจากการพัฒนานวัตกรรม Deep Tech นะคะและรวมถึงการมอบรางวัลเชิดชูนักวิจัยในวันพรุ่งนี้ค่ะและนี่ก็คือบรรยากาศ2วันนะคะวันนี้และพรุ่งนี้ในงานนเรศวรวิจัยและนวัตกรรมนะคะ NU Research and Innovation Conference 19 นะคะขอบคุณทุกท่านนะคะที่มาเป็นเกียรตินะคะปีนี้คนเยอะจริงๆนะคะห้องอบอุ่นแล้วก็เนื้อหาน่าสนใจนะคะขอบคุณผู้ฟังทั้งที่นี่และทาง Facebook Live นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอสิ้นสุดเพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้แล้วก็เลือกรับชมรับฟัง Oral Presentation ได้ตามความสนใจขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ Thank you for your attention and see you tomorrow